Talofa lava malo le galulue o se faaopoopoga lenei o tala fou mai Ausetalia. Ua gaoioi nei le Premier o New South Wales Chris Minns e faamalolo le tumau le Uni CFMEU mai le Vaega Faaupufai a le Labour ma taofia loa foai ma nisi lava totogi e aofia ai ona o tuuaiga hoofaiga le sao. Taua i tala mai le Nine News o lipote le Nine Newspapers i le aso ua fetauaina ai se mepo e ata a leoleo sa nana i totonu o le ofisa o le Unisini ua maua ai le tuuina ane o se vaegatupe 5,000 i le pule o le ofisa i New South Wales o Darren Greenfield. O lo o teena e Greenfield ia tuuaiga i le mataupu lea i le 2020 ma ua i luma o le faamasinoga o le mataupu. E le o i ai i le taimi nei se faamaoniga ua faamaonia se solitulafono i le mataupu lenei ma o lo o avea pea o ia ma failautusi o le Uni i le Setete. Peitai la fai mai le Premier i se pepa o faamatalaga fai faatasi ma le teutupe o le Setete o Daniel Mookhey, o le a talosaga foi i le Commonwealth Government e toe iloilo lana silasila i maliega sa faia ma le CFMEU, le Iuni o Tagata Faigaluega i Galuega Faufale ma isi, le Construction, Forestry and Maritime Employees Union. Mai Adelaide, ua pueina se tamaitai i le aso e leoleo ina ua fetauaina sa ia faaoolima i se alii faaaoga ai se pou uamea i le taeao analeila. Fai mai o le ogatotonu o le aai o Adelaide na tupu ai le faalavelave, valaau nei leoleo i le vaveao po o le afa o le 4 i Whitmore Square. Maua atu ai e leoleo se tamaitai talavou 18 tausaga, lipotia ua ia faaoolima i se alii ua aafia. Fai mai le Nine News na taumafai le tamaitai e sola ese mai le nofoaga, peitai na pue ai e leoleo. Togafitia e paramedics le na aafia ma ave atu i le falemai mo togafitiga, o lea ua taofia e mai Gilburn ma ua molia i le faaoolima. E le i mafai ona tatala i tua ma e tulai i le aso i le faamasinoga. Ua pue foi e leoleo se alii mai Perth, ua fetauaina na ia faasusulu se moli po o le laser light agai i le vaalele helicopter a leoleo i le po anapo i le itu i sisifo o Australia, Western Australia. Fai mai le faamatalaga sa faatino le petoloa leoleo i le faaitu o Rockingham, ae sulugia ai le helicopter i le laser light lea po o le afa 12 i le vaveao. Faia suesuega a leoleo ma maua ai le alii lea i tuafale o se fale i Silverton Circle, ma e 44 tausaga le matua, fuafua e molia i le faatupu o lagona fefe ma e le taumate e tulai i le faamasinoga i se aso e faatulaga ane. O mataupu faapea fai mai e ono oo atu i le 10,000 le faasalaga tupe, aua o sulugia o mata o le pailate e ono tauaso ai mo sina taimi ma tulai ai se faaletonu tele e aafia ai soifua. E matuai faigata ona talitonu se tasi tinā ua gaoia lana taavale, ae na o sina taimi puupuu na agai ai i totonu o lona fale sau i fafo ua sosola ai le augaoi. O le itu i Saute i sasae o Melepone na gaoia ai lana taavale mai lava i luga o le driveway o lona fale. Fai mai le lipoti a le 7 News sa faaola e le tinā le taavale faaolaola mo sina taimi e faamafanafana ai mo siana fanau. Toe foi le tinā i le fale e aumai tamaiti, ae oo mai i fafo ua leai le taavale. Maua lelei ata le CCTV se taavale lanumea mata na agai atu i le taimi lea i fafo o le fale o le tinā, oso i fafo se tamaitai mai lea taavale ma agai sao i totonu o le taavale a le tinā e pei ona taua ma o ese mai ai taavale e lua. Tuu e le tuaoi i luga o le social media ia ata ia ma le faamatalaga ua lelei e le i ai nai tamaiti i le taavale i lea taimi. O lo o faaauau le aso le suesuega a leoleo, a o le aso Gafua o le vaiaso nei i le taeao na tupu ai lea faalavelave. Amata atu i le aso e te ono maua atu mai sau sui mai se faatauga i se faleoloa a le Woolworths ni tupe faapitoa a le Olympeka o le Special Edition Olympic Coins faleoloa o le Woolworths, a o tulalata ai le tatalaina aloaia o le Olympeka i Paris. O coins tai $2 ua lomia ai le faailo o le Olympeka e tai 2 vaiaso ma faailoa le isi design mo le 8 vaiaso. E manatu nisi o le au faatau e manaia foi sia faiga, tusa pe le oo i Paris i le Olympeka, ia ae maua le $2 o i ai le faailo i ai o ia faamoemoega tetele o le lalolagi, ia e pei lava na auai ai. Tala mulimuli, o se ulugalii mai Galston i le itu i matu i sisifo o Sini lea ua mauaina le 40 miliona o le faailoga muamua o le Oz Lotto i le se i le po anapo. Maua atu se telefoni a le toalua lea i le po anapo mai le ofisa o le taaloga, faamaonia ai o i laua ua faamanuiaina. Faamatala le tinā i le ofisa faapea a ia, o se tagata fia malie lea ua vili atu, ina ua faamautinoa e moni e ese foi lagona na i ai. Na ia taua tele moemitiga ua leva ona mafaufau i ai, peitai o lea ua ono ataata mai ina ua faamaonia le la Malo. Fai mai le tinā o ia e masani ona taalo na o le Powerball, peitai sa faapea se i faataitai le Oz Lotto, Ia, o lea ua faamanuiaina ai. Ia, o tala na a le Radio Samoa mo lenei foi aso mai Ausetalia. Pisi lava foi le atunuu nei i le tapenaga o le taaloga i le po nanei a le Maroons, ia faapea foi ma le Blues mai New South Wales. Ia manuia foi ma lau tapuaiga. Go the Blues! Soifua.